Yar ve yardımcımız olsun. Senin gibi yiğidin elinde haksızlığın sesi olsun. Gazabı olsun inşallah. Hey maşallah. Oy seni veren Allah'a kurban olayım. Ertuğrul yine haklı çıktı. Noyan'ı teslim etmemizin bedelini ilk Deli Demir ödedi. İnşallah bu son olur ana. İnşallah kızım. İnşallah. Selamünaleyküm kardeşler. Başımız sağ olsun kardeşler. Başımız sağ olsun beyim. Sevdiğimiz kim varsa hepsi birer birer göçer gider beyim. O vakit bize de kalanlar için ölmek düşer Turgut'um. Selamünaleyküm. Aleykümselam. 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 Ertuğrul Bey'in Deli Demir gitti. Bana ilk fırsatımı yapacaktı. Beni Alp yapacaktı. Merak etmeyesin. Senin gibi yiğitler bu dağlarda hiçbir zaman yalnız kalmayacak. Bundan gayrı Turalı önce size, sonra bana emanettir beyim. Eyvallah artık bey. Eyvallah. Oğuz'un yiğit evlatları. Ben kayı boyundan Deli Demir. Nice vakittir ateşi harladım, demiri erittim, çelikten pusat eyledim. Ataya oğul, oğula